Teman-teman. Jangan lupa pencet subscribe-nya ya, biarin aku semangat nih. Dan pencet lonceng-loncengnya, lonceng, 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 plung, plung. Aduh, nek dah, banyaknya aja nih. Beginilah rasanya ditinggal kekasih. Beginilah rasanya ditinggal kekasih. Pikiran tak tenang selalu terbayang. Pikiran tak tenang selalu terbayang. Beginilah rasanya ditinggal. Main ayo nanya nih kayak mau nyai ngusahan tau. Mana lagi gue? Mana no anak gue lagi main sendirian? Mana ya lagi gue nih? Kayak emang tau nggak pulang-pulang. Mana anak gue lagi sendirian main? Gue main ayo nan sendirian dan yang didolong-dolong sama lagi gue penyok-penyok begini. Dong, sini nih dong. Apa? Ya, Be. Apa, Mak? Sabar ya, Tong. Bapak lu belum pulang ini. Hah? Belum pulang-pulang. What? Babak kempet. Ya, babak kempet. Sabar ya. Ya. Mau jajan? Mau. Jajan apaan sih dong? Nggak tahu. Ya, dong. Ya, entar juga pulang. Nggak tahu kapan tuh, si Kepet. Babak Kepet mah, aduh lama pulangnya. Pakai gojek online kali. Lama dia pasti pakai gojek online. Mau jajan? Yuk. Hah? Mau Ntar aja, jajan. ntar aja. Ah, ya udah. Ah, dong, nih, ya jajan. Tolong sabar ya. Babak Kepet belum pulang. Sabar-sabar juga. Nah, kita pulang aja nih. Kita lagi masak nasi, takut angus. Ini balon meletus apa nih? Kalau bapak lu pulang, syukur. Kita masih ingat rumah, masih ingat bini, ya kan? Sama anak si Epet. Ya, Kalau nggak pulang, harus nerima nih mama nih. Nyali yang muda, ya nggak? Melonong. Ayo dong, pulang. Aman nggak dong? Ron, kita mampir dulu yuk ke rumah Kempet. Dengar-dengar si Kempet nih. Dengar-dengar si Kempet sih ini lagi pergi. Kita ke rumah Kempet dulu yuk, Ron. Ayolah. Ngopi udah lama nih ketemu nih. Ayo. Saya selama ya kan, kangen nih. Ngopi rumahnya kita mampir dulu. Ayo. Gua ayo aja, gua mah. Main sih kan. Ini mau basah aja, udah basah. Enak kan denger-denger sih. Kata teman-teman kita mah itu ngopi di rumah Kempet tuh katanya enak. Kental kopinya. Tapi nih, denger-denger kita lagi kagak pulang-pulang. Wah, mana juga? Santai kali. Capek-capean. Iya. Ilokan dah. Denger begitu. Oh, maklum, RT. Jadi RT kan pusat banyak, ada pos 1, pos 2, ada pos 3. Kita kontrol dulu yuk. Ayo, gua mah kontrol. Kepet, apa begitu ya? Jadinya kan denok, bahenol, bin kontrol, bohai. Ayo, Hajar aja bos, hajar. Hajar, hajar. Udah kita turun dulu, sekalian kita nyari-nyari tanah, nyariin tanah kan tanah dia juga kan tanah sekarang. Buset, ayo itu mah. Ya dia ada. Mau banget tanah mah. Buka aja nih. Oh iya, maaf bos. Cepetan dong, aduh, juragan mau turun juga. Ah, Hati-hati bos, hati-hati bos, hati-hati bos. Karpet. Lewat. Si anak gua. Buruan, ayolah. Ayo, ayo bos, ayo bos. Ayo. Dan kita bisa bisnis tanah, Sampai depan. Eh lah nih, bocah lama banget ya. Ini bekas bos, ini bos, tanah bos. Ya udah. Tanggal aja ada tanah-tanah yang dijual. Tuh. Kayaknya sih udah. Sini. Tuh bininya Kepet tuh yang Denok, bin Bahenol, bin Montok, bin Demplon, bin Bohain, bin Titan. Hajar bos, hajar, hajar. Kali ini kopinya enak. Buset, ayo. Kita ngopi, kita nanya-nanyain tanah. Ayo, ayo. Bos, ini bohai bos. Buset dah lu, tahu aja yang bohai. Hajar bos lah. Iya itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang dulu, yang dulu. Juragan tanah. Namanya kaki gue. Iya. Ah, gitu kan. Ayo masuk, masuk, masuk. Masuk, masuk. Ah, ada apa ya? Di sini. Bang Kepet ada. Ah, Bang Kepet mah nggak ada, nggak pulang-pulang, dulu deh. Bang Kepet nggak pulang, nggak bang. Ada apa ya ini? Lah, Udah jam minggu nggak pulang-pulang. Kok suaranya begini? Ayo nggak apa sih? Cakep-cakep suaranya begini. Hajar aja bos, hajar. Kita ngomong mana itu? Siapa nama kamu? Jadi tinggal seminggu nih belum pulang-pulang. Nggak tahu ya mau gimana nih? Mohon tolong lagi. Nih anaknya nih, nanya mulu, nanyain. Ya dong. Pulang pulang dong. Rumah pos 2 kali ya? Mohon deh, mohon. Mohon toknya. Tadi ada dibilang ya mama. Emang nggak lihat apa yang lagi gue? Emang Lu nggak nelfon-nelfon gitu? Kamu nggak aktif. Bang Evan. Mak nih ya, mau ngopi nggak? Oh, mau banget itu mah. Ayo lu ya, gue tunggu, gue bikin kopi dulu ya. Bos. Kak bang, gue punya kopi teh cuma satu, gue belum beli apa-apa dong, gimana si Evan belum kasih duit. Nih atuh berdua ya. Bos. Ah, apa sih? Udah berdua joinan. Oh. Ah. Join. Join ya kopi. Nah, kita ulang nggak ada, apa nggak ada, belas nggak ada kosong. Ini manis nggak? Saya cobain lah manis. Cobain aja. Lah. Lihat tungguin nih, kita manis. Manis. Nafkahin aja bos. Wah, Nafkahin. Maksudnya gimana nih? Ini empat nggak pulang-pulang bos. Lah, Nafkahin. Lah. Kempet punya pos 2 kali ya? Pos 2 kali apa digadein kali ya? Enggak. Itu mah kalau tidur malam nggak pernah dikelonin. Ya, Bang Kepet datang semua, nggak datang ya syukur deh bang. Ini udah. Udah seminggu nggak pulang-pulang, nggak tahu kemana. Pulang pulang. Toib. Empet. Wah, ngapa begini si Kempet ya? Orang bohai begini di sia-siain. Ente mau? Ya kalau bos kagak mau mah. Mau rusak. Suwe. Anak gua mau juga. Kalau bos kagak mau ngomong bos. Pas emang sama ente berdua cocok. Kalau bos kagak mau, masa mau? Bungkus. Bungkus.